Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, Yawrbav-euq garkawv-a siq. Yawrbav-euq garkawv-anr nae aqdui Kalizaq deuq dzawgeuf duq ghawqmyani anr-eu mae. Teu uqtaf, ghaq yalar duq hawr-eu ghaq khavlar duq, shaqzanq yadaq luf-eu Kalizaq deuq ghaq yaduq hawr-eu nuisar yaduq ghawqmyani maeqtaq-euq mae. Teumirnae, Yawrbav-euq sanqbof-anr guiluf-eu Kalizaq deuq ghawqmyani ghawqmya ghaq ghaq yanya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq pov maeq-eu khawf maqjir-eu mirnae, iqnan khawf khoergar nae par maeq tawq ma. Yawrbav-aq, shaqzanq jeq yadaq-awr, aqli siqli hawr-eu aqbur sanqbur dawqtawvluf bishir jir-awr, jeqkar mawrnyoq jircuq ni bipiq bibyov-ir jir-awr, tiqjeq maqdzer ni keuvler-euq khawf, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqyawf naeq-aer dzeurlar-euq gar nuikhanr shir-awr, jan-eu jeq-anr maqpyaeq dzae ni yif-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae, ngaq-anr kakhof le-eu ghaq mq khoertav jawr mae laer ngar siqnya ma. Ngaq-euq bavkhof-anr marnar nae jaqbyov jir khawf, shiqshaq jir pi-awr ngar Miqyaer-anr yamawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 khawr 8, yawhuiq 3 yawnyir 7 khawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, oe-awq. Ngaq-euq Miqyaer-or, kakhof le-awq. Ngaq-anr kharmuir-eu tsawrhaq-anr baqba-anr nae nawr taev khav lef-awr, ngaq-anr maqcoeq maqciv nyani sheuqdawq tawvluf diqjuv jir naeq-awq. Kakhof-eu jeq dovle duq-aq, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae mae. Nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf khoertav nawq-euq guiqlanq keuvle luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq yamawr-euq aqdzawq argan deuq-aq, Miqyaer maqjawr-a laer khawf pyeuf-ir nya mae. Shaqzanq keuvle ngae aqjox-aer janr-eu tsaq nga laer aer-eu kawv lafkhoer siq jeq jav mae. Smr jeq aer dzeur jir-awr, nymq-mr oeq jeq tiqjeq lafkhoer aer-eu, Miqyaer tiqjeqpaq maeqnaeq mawf-eu mirnae, shaqzanq bi keuvle-eu maqngeur-a lor. Erlirhu aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer dawq narhaq-awr ghovgeuf nyani, shaqzanq-anr ghoe-awr nae maeqnaeq laf-eu mae laer aer-eu mae. Tiqpov sar-ir tiqpov Miqyaer dawq ngaeq khawf, aqyawf-euq dawq-anr tiq ghaq-iq maqnarhaq-a. Uqcif paw tsawrhaqzaq yufkhav ngae, yufmav mav-eu lafkhoer khawr-eu yawsanr lafkhoer Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu mae. Aqyawf-euq dawq-anr tsawrhaqzaq narhaq ni aqyawf janr ngae, aqyawf maeq-eu dawq-anr aqyawfmaf cawqguv-ir-eu mae. Aqyawfmaf iqbax-anr byaerdzae-awr, nuima huiq-eu manr-eu jeq lafkhoer aqyawfmaf-anr kakhof-eu gharduq Miqyaer dawq ngaeqluf mae. Aqyawfmaf-anr maqbi luf maqbi ser ni khawrlanr-awr shir-eu jeq lafkhoer aqyawfmaf-anr kakhof-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq bi keuvle-eu lafkhoer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr maeq-eu tsov-eu mae. Miqyaer khoerlof-aer tiqpov sar-ir tiqpov mrluf mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq saflar-anr kakhof naeq-awr, laqkhaq caertavni bidaef-eu mae. Aqyawfmaf yawhaiq jeq mr-eu byaerdzae-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq ni maeqpar naeq-eu mae. Aerkhawf, shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer tsawrhaqzaq-anr Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq-awr, bisiq bimawr-eu gharduq noeqshaq noeqyanq-eu jeq bi keuvle-eu mae. Miqyaer nawmaf-anr shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer nae sheuqdov-awr, nuisar of-eu lafkhoer bidaef-eu mae. Nawmaf-euq khawqjeq khoertav dzaqdzaq dawrdawr tiqbyan jav-eu mae. Erlirhu noeq-eu tsaq duidui mae. Tiqjeq-aq, shaqzanq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq jaqmyawf myawf nga laer siqduq lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq jan-eu shawrjaeq lar yiqjaeq lar-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq dzaq-anr parhaw ngae, yajawr-euq jeq, yamawr-euq jeq tiqpov, yajawr-awr tiqpov yamawr-euq nar, jir-eu laer maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, shaqyanq-eu garkawv heu-euq lafkhoer Miqyaer aq jov-aer sharnoeq-eu nga. Miqyaer yawrbav shaqyanq yadaq-eu aqjeq mirnae yadaq ta, aqjeq keuvle-euq mirnae yadaq ta laer maqaer-eu mirnae, yawrbav aqyawf tiqjeq-iq maqlaeq maqca, iqbax maqanr laer aer-eu khawf, tsaq-eu maqtsaq-eu laer khawf maqaer-a. Yawrbav dawqghof dovmawf-eu nyiq jeq jav-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer dawq ngaeq maqghae naeqlaf nga laer aermawf-eu mae. Yawrbav aer-eu, Ngar Miqyaer naeq-aer sarjax jaqluf-eu ma. Nawmaf naeq-aer jaq-eu maqngeur. Ngar ngaq-euq garkawv aqyawf naeq-aer jaqduq mawf-eu ma. Aqjeq mirnae nawq-euq myavpyawq ngaq-anr maqbi mawr laf te. Aqjeq mirnae muir-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer sawr naeqlaf te. Aqyawf ngaq-anr mrnaeq laf-eu heu maqtsaq laer ngar aerkhawf, narhaq naeqlaf-eu ghaq maqjawr-a. Yawtsaq yawdawr jeq bi keuvle-awq laer ngar gurgar naqbawr gaqler-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aqyawf-anr aqgar povmawr-awr, aqyawf jawrgar aq jov-aer lekeuv nya-eu siqnya lawnmr-aq laer noeqlar nya. Ngar ngaq-euq garkawv heu aqyawf-euq maeqshi pyaeq khawf-awr yawkhav-aer jacae cae mawf nya. Aqyawf aq jov-aer aerlar-awr, aq jov-aer ngaeqkhof tmrkhof lar nga laer siqnya mawf nya. Miqyaer-or, ngar nawq-anr kur khawf, nawr maqhaw cawq naeqlaf-a. Ngar guiqlanq shar khawf, nawr maqnarhaq naeqlaf-a. Ngar dawq ngaeq gar tiq ghaq-iq maqnarhaq-a lor. Yawqdawq navluf tsaq ma laer ngar kamq peuq ma. Baoq huiq-eu Miqyaer ngaq-anr ngaeqcawq le luf-ur. Ngaq-euq yawlaeq jeq-anr toeqmaeq-eu deuq nae ngaq-euq dawq-anr ngar mawrnya ni bofdov taq lawnmr-aq, dawq khoerdeuq-anr ngar ngaq-euq bafpu-anr saf-awr, shuir uqkhov lof-aer janr-awr, uqduq-anr khov ma laer Yawrbav aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq yawmuiq shaqyanq yadaq-awr, yawdoer deuq daefdzaq gar hawngae, Miqyaer dawrcoeni maqdar-eu paq nga-iq, iqbax anr-eu maqaer, maqanr-eu maqaer, Miqyaer lavcawv gar yadaq-eu ngar, aqyawf ngaq-anr mrnaeq laf-euq heu maqtsaq-a laer ngar aerkhawf, narhaq naeqlaf-eu ghaq maqjawr-a. Yawtsaq yawdawr jeq bi keuvle-awq laer, ngar gurgar naqbawr gaqler-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer aqyawfmaf-euq nymrjir khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq maqbi keuvle-aer, aqyawfmaf yawdaef daef-eu guvkhar maqya. Aqjeq mirnae, yarkhaq dar-eu aryamq tiq yamq Miqyaer maqtserdov taq ta. Aqjeq mirnae aqyawf-anr ghoe-eu deuq arnan khoernan-anr loflof-aer yashaq ta. Ngaq-euq khoertav yawtsaq yawdawr jeq maqbi keuvle-aer, ngar yawdaef daef-eu jeq-anr khaqjaef ni bipyeuf lar-eu ghaq pyeuf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer maeqshi ngar heulof-aer aercaev-eu ma. Miqyaer ngaq-anr saf kharbi ghawr khoerkeuvni, ngar ngaq-euq khaqmae yawhaiq jeq maqpar ngaeq-aer, ngaq-euq maeqlar jaqmyawf maqpar myawf ma laer Yawrbav aer-eu mae. Yawrbav aqyawf iqbax maqanr gar, Miqyaer ngaq-anr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqjanr naeqlaf nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yawrbav-anr aq jov-aer aerkhof naeq-eu nga. Yawrbav yawhuiq 38 yawnyir 1, yawhuiq 38 yawnyir 1-anr hawsher. Jaqlaer laerma baw-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer Yawrbav-anr dawq ngaeqcawq khofnaeq-eu, Ngar mirtsaq tanqkhawr bae ngae, nawr khawf khoergar jawr te lor. Nawr ardzaeq-aer siqnya-eu tsawrhaq ngeur nar, garkawv khoer ngaq-anr jawrnaeq laf sher. Nawr arlaq jaqshir-anr jar shaqnaeq nya-awr, arlaq jaqshir yaq deuq-euq uqma povdaev nya ma lor. Lokhanq lobyoe doeni aqyawfmaf jur yaq-awr lof ngae, nawr jar shaqdaev nya ma lor. Awq aqdeuq jar maeqmaeq-aer yaw-awr, aqyawfmaf-euq yaqdeuq jar bidzaq laf laer ngaq-anr shar ngae, awq aq khoerdeuq-anr aqsurghaq jar bifnaeq ta. Tsuvsaef taq-euq armawr dawqpae aqyawfmaf ga uiq-awr, khaqdzer dzerzaq deuq siqdawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqtsaq lar laq? Miqyaer Yawrbav-anr aerkhof naeq ngae, Yawrbav aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar-aq, siq-eu nya-eu tsawrhaq maqngeur. Ngar nawq-anr aqjeq par aerkhof naeq nya nmr. Ngar tiqjeq-iq laejae-awr maqpar aer ma, maqpar ngaeq ma, maqpar tmr ma. Ngaeqpaq tmrpaq-aer ghae-eu navmaqtser ngar ngaeqdzeur tmrdzeur taq-euq ma. Ngaq-euq tsawrganr-anr taengaeq lar-eu tsawrganr tiqpawf-iq maqanr-eu tsawrhaq heughaq aqsurghaq-a laer nawr ngaq-anr narhaq-eu mae. Ngaq-euq gharduq yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu ngar maqsiq nya. Garkawv deuq-anr ngar ardzaeq ngaeqdzeur tmrdzeur-euq ma. Nawr ngaq-anr nawq nae khar ngaeq-eu garkawv deuq-anr narhaq-awr, ngaq nae khar narhaq-eu garkawv deuq aerkhof-awq laer nawr ngaq-anr aer-eu mae. Dzeurlar ngae, ngar nawq-euq garkawv aqcawq ja gar taef-aer yagaq haw-euq khawf, nymq-mr-aq, ngar ngaq-euq myavnuiv nae nawq-anr yamawr duq-eu ma. Khoermirnae, ngaq nae kharngaeq khartmr dzeur-euq deuq-anr ngar shafdawr-eu lafkhoer, khaqpuiq khaqlaer canq-anr jawr-awr iqbax noeqpov ma laer Yawrbav aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, shaqzanq-eu garkawv aqduimaf aq jov-aer sharnoeq-eu tsaq nga. Aqdui shaqzanq-anr tanqpuq ngae, aqjeq mirnae nga laer taef-aer maqngeur-eu, aqsurghaq-a laer narhaq-eu tsaq mae. Yawjeq majeq aerngae, tsawrhaq tiq ghaq shaqpawf nar-eu yakhawf ardzaeq-aer dawr-eu mirnae nar-eu laer siqnya khawf, aqjeq mirnae nar-eu laer aer-eu-aq, aqyawf-euq gharduq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, aqdui shaqzanq nargawr yatanq puq ngae, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, tiqjawr-iq maqghawq maqghae ni cawba-eu cawq jawr ma laer siqnya nar, nuima zifdan ni ghae taef-a. Teumirnae aqdui-anr shaqzanq keuvle ngae, aqjeq mirnae keuvle-eu la laer maqsiq nya khawf, shaqzanq yawqjeq navluf-anr puq haw mawr haw-euq ghaq aqdui naeq-aer jawrluf mae laer aqdui siqnya nar, nuinoeq sharduq jav mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 17, 18, yawhuiq 2 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, aqyawf Miqyaer-euq gar mr-euq lafkhoer ghawqshaq gaqdui dui nya-eu uqtaf, sarjax yif-eu pirma geuf geuf-aer, tsawrhaqzaq-euq iqbax pyaeqnaeq nyani aqyawf yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf-euq aqyuif aqnyir lof-aer yageuf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khaeq-eu khav-eu khawr-eu murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mirnae, murjur jur-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr cawba nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, shaqzanq yadaq luf-eu lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui aq jov-aer cawba naeq nya nmr. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr shaqzanq maqbi keuvle laer maqaer taq-a. Shaqzanq keuvle taef-a laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, shaqzanq keuvle ngae, yabuq ir-eu garma danr mae laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33, yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani dawq heudeuq ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq-anr nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr shaqzanq maqbi keuvle laer maqaer taq-a. Keuvle mae, yadaq mae. Aerkhawf, laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler ma. Ngaq-euq nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr bif ma laer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu heu, tsawrhaqzaq nae yadaq haw-euq deuq taef-aer aqdui yadaq-eu taefmae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, maqdaq coer maqpi coer-eu khaqbaev khavbaf aqdui-anr bi keuvle ni aqkawq-aq maqbif-a. Yadaq haw-eu jeq khawr-eu, picoer daq coer-eu jeq taef-aer bi keuvle-awr, bibuq ir-eu garma aqyawf shardanr taq-euq mae. Teu uqtaf, aqdui ghaq baq ngae, aqyawf-euq ghaq huiqma laer aernaeq laf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9-anr par hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr darcaev heu gheudov naeqlaf laer sanqpov byanni shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, ngaq-anr Kali-euq baoq aqmyanluf joesmr laf ni, ngar ghaq baq-eu deuq-euq garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aermawf mir-a. Khoermirnae, Kali-euq gharduq yadaq-eu deuq-anr ngar laqkhaq caertavni daq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shaqyanq-anr yadaq ngae, ghaqler ni tiqjeq-aq, aqdui dzawgeuf duq Sanqpaq Yeqsur hawr-eu yawbav-anr ya dzawgeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Jarlif-anr ya dzawgeuf mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Smr jeq tiqjeq, baoq bifnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awr ya dzawgeuf mae. Aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Shaqzanq yadaq luf-eu tsawrhaq aqdui-anr mawrle ngae, yawqjeq navluf siqnya-awr nae taef-aer bifnya-eu maqngeur-a. Aqdui maqsiq nya-eu jeq-anr maqsiq nya nya laer aer-eu maqngeur nar, siqnya-eu geuf nae-aq maqtsaq-a. Yawrbav-euq cawqdeuq-anr sharnoeq sher. Siqnya-eu geuf-eu mirnae ghaq bif-eu ma laer dur-eu-aq, iqbax taq-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Yawrbav-aq, iqbax yawrhuiq-eu tiqjeq mrtaq-euq mirnae, teulof-aer yadaq-eu nga. Maqngeur lawnmr-aq, teunav nav-aer aqsurghaq yadaq ta laer noeqnoeq-aer, Yawrbav-or, iqbax aerdov-awq, noeqpov noeqpar-awq laer taef-aer khaer-eu mae. Maqsiq nya-eu jeq-anr siqnya-eu janrgeuf-eu mirnae, iqbax pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr khawf aqcawq tiq ghaq na, aqjeq mirnae shaqzanq heu keuvle taq laer narhaq lar ngae, shaqzanq heu aqjeq mirnae keuvle-euq maqsiq. Aerkhawf, shaqzanq keuvle ngae, ghoenya paq-aer ghae-eu tiq ghaq jawr mae laer aernaeq-awq. Tsawrhaq khoerghaq aqsurghaq-a laer narhaq nar, Yeqsur mae. Aqdui khoertav shaqzanq keuvle ngae, aqdui ghoenya-eu ghaq Yeqsur mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awq laer aernaeq-awq. Aqdui tiq ghaq tiq gar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiq ghaq tiq gar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan shiqbuir lanma, arsaq yarsaq irjir-eu taef mae.